Kız bak. Hani şu tam otomatikli bilmem neli şeyler var ya, elektrik süpürgeleri bilmem neler. Hiç alamıyorum diye falan üzülme ha. Ben sana söyleyeyim, en güzelini göstereceğim sana. Heh, bu. Anam bu gırgır. Bir temizliyor. Ne kıl, ne tüy, ne o çocukların döktüğü kırtık şeyler. Hiçbir şey kalmıyor, mis gibi. Hem de ucuz. Alın bunu kullanın. Vallahi ben öyle yapıyorum. Bak kanter içinde kaldım. Sonra geldi aklıma çekmek. Öptüm.